Guwahati High Court Advocate Robi Singh Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Standing Council Advocate Arpu Kepet Pontanglo. Assam Arunachal Pradesh Adui Ahoy Alam Kipen Helikaman Pen Pini Kacetor Kodut Ajok Inut Apran Kedam Lapen Banghini Ahiring Tangrap Pen Arengahu Keso. Foloni Hawar Angkang along the World Environment Day Arani Katalondot. Dong Mokaka Warke Parlo, Sildharampur, Jordan Arong Amekar, Bimol Ronghang Lapen Kaletang, Protima Killing Piasopo, Guwahati High Court along Advocate, Robi Singh Ronghang Aphan Karbi Autonomous Council, Standing Council, Mate Karbi Autonomous Council, Advocate Arpu Pek Pontanglo. Supreme Court of India along Karbi Autonomous Council Pen Keparjab Dunjia Phansi along Lephan Karbi Autonomous Council Pen Advocate Robi Singh Ronghang Aphan Arpu Pek Pon. Athe alang li inut Texer abang puan pada Karbeng long arat akiduk akisung akut penangan Karbi arat aphan alang li sai ke claim kacepaduk pi anpada Karbi arat aphan kerap tang abang pu lapen advocate Robi Singh Ronghang kacepaduk pen ajok Difu Golf College a principal Nirab Kumar Sharma aphan Karbeng long pen mate Difu Golf College pen toilong lo alang li nona mat ke Guwahati High Court along si claim bom lang lapen mesen advocate awai kang atum pensi claim rap bom lang laan chota kali Karbi alangli non kevangji arni pen ke Karbi Autonomous Council of Harman Guwahati High Court pen anparat Supreme Court of India New Delhi along an setame kaparjab dunjia phan Karbi Autonomous Council pen Karbi Autonomous Council Standing Council mate Karbi Autonomous Council Advocate Arpu Pek Pontanglo lapen Advocate Robi Singh Ronghang stame Karbi Anglong lapen Karbi arat of Harman arzab dun thipo puta rataphan pasenipon Dong Mukak Pen, staff reporter Andong Pi report. Assam Arunachal Pradesh Adui Ahoy Alam Kipen Helikaman Pen Pini Kacetor Kodut Ajok Inut Apran Kedam Lapen Banghini Ahiring Tangrap Pen Arengahu Keso. Pini Bosi Kaciklo Nipai Po Ane Adap Apor Akut Assam Lapen Arunachal Pradesh Adui Ahoy Along Adui Ahoy Alam Ki Aputak Helikaman Pen Kacetor Kodut Ajok Adim Along Amat Inut Apran Kedam Nang Lapen Banghini Abang Puatum Ahiring Tangrap Pen Arengahu Suponang. Pini Labang Salam Ki Kedo Adim Lagi Assam Dhemaji District Lapen Arunachal Pradesh Kangku Circle Lower Siang District Torojan Adoya Hoy Along Si Adoya Hoy Alam Ki Pen Ajok Hin Atum Stami Helikaman Pen Cetor Kodut Lo Labang Suka Cetor Kodut Ajok Adim Along Amat Inut Aprandam Nanglo Lapen Bang Hini Atum Ahir Ing Tangrak Pen Areng Hukesona Apran Kiram Jui Abang Puamen Laki Boga Chutia Lapen Bang Hini Abang Pu Atum Areng Hukeso Atum Amen Laki Puspa Gogoi Lapen Montu Gogoi Posi Pangthekpon Labang Soalam Kia Putak Perang Kia Athengno Arunachal Chief Minister Pema Khandu Pen Kepachini Pon Ke Nili Program Dobom Ahotsi Labang So Alam Kia Putak Karjulong Nili Karjulong Pen Ke Huladak MLA Lapen Deputy Commissioner Atum Aphan Stame Phone Pen Chingke Se Ademalong An Kapahomri Dam Jia Phanta Hukum Pipon Phitlo Ngapen Arunachal Pradesh Chief Secretary Aphan Mate Assam Government Lapen Dhemaji District DC SP Aphan Andame birta pa entoisi pini alam ki kepuadim aklong along kapahomri dam jia phan pen hudak arat atum along kopi koson pensi laposon alam ki kepo ma apothak chingki kacethan dam jia phan hukum pipon tanglo anpada adoya hoy along solok sodak alam ki kapabedet jia phan anta hukum pipon lo anpada Assam Arunachal Pradesh adoya hoy along laposon alam ki nangke dokok ki manghumeme athe Arunachal Chief Minister Pema Khandu lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma atum angbong stame kedam tang achiklojon throk aprang pen adoy hoy along solok sodak atomon kepabedet jiaphan isi Border Protection Committee bipon si chiklojon throk apor pipon lo bonta lapuson committee sengdet pen hukum pipondet aphet setame Lapuson solok sodak alam ki nangke dol koke isi manghumeme bidong pini Assam Arunachal Pradesh adoya hoy along lapuson solok sodak atomon nangke dokok along inut apran kedam nang lapen banghini abang puatom ahiring tangrak pen areng aku kesonang ta Assam asar pusi pacinipon National Desk Report Kabidale News Foloni Hawar Angkang along the World Environment Day Arani Katalondon Pinibosik Nipai Po Arni World Environment Day Arani Pachetondon si Foloni Hawar Angkang along Kedo Foloni Circle Office Lapen Uttarborbil Police Station Lapen Police Center Town Committee along Stame
World Environment Day arni ta London si thengpi arong ke pon lason pholoni revenue circle office atom stame ke palang me senji aphan pura ason amir arong tame epon lapen along tin along setame pherang ke kahomre dam akhot nanga chathanon ateng ke moke wangji aning kana par hot stame laposon World Environment Day arni ta London bomji athe niletum thengpi thengphang kenang sot thepik athe monit atom kereng i setame lahai pensi teng i bomlo la se thengpi thengphang aphan kang hon kipi akenang sot posi chethan pot la se pini pholoni angkang along World Environment Day arani katalon don mesen pensi pachun ponrenti koloni pen merjekhan Kavidele News Pente Mohila Morcha Presiden Lapen Youth Morcha Presiden dan Blogosor kado kawi selang ponsi kirthe adang long non hengpi ke kompi ga joine munir tum pason nange sungi ponanga joine sinili tum laso athengpi pini BDC office long Lapen Polonia constituency long along ipono lasi laso আজি বিশ্ব পৰিৱেশ দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি আমাৰ অপি কেম্পাছত আমি বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচী কৰিলোঁ আৰু লগতে সকলো মানুহৰ মাজত এটা এৱাৰনেছ আমি আনিব বিচাৰিছে যে আজি গ্ল'বেল ৱাৰ্মিঙৰ দিনত আজি গছ ৰুই আমি প্ৰকৃতিৰ নিজৰ সুৰক্ষা কৰিব লাগে আৰু সকলো মানুহে আজি এজোপা গছ ৰুই পিনে আমাৰ প্ৰকৃতিক মানে গিফ্ট কৰিব লাগে ধন্যবাদ